Daerah kita bukan daerah kaya. Di Jeddah 24 jam lockdown tidak ada masalah karena duitnya lebih, nggak ada uang pecah, nggak ada uang receh, uang bagus semua. Kita di Aceh belum sampai ke sana. Walaupun kita selalu dari awal daerah modal, daerah kaya, orang kaya, tapi orang miskin. Nah, kita selalu ini daerah kaya, daerah apa, pusaka kaya. Hari ini tidak ada pusaka kaya. Kalau sudah corona tidak ada pusaka-pusaka. Semua tiong bayu salah-salah. Oleh karena demikian, sekali lagi kita mengucapkan terima kasih banyak. Maklum tuan, kamoe harap nyang beuteupat that sasaran. Bèk enteuk jimu ureueng laén. Nyoe nyang tadi. Tajok bak binéh rumoh nyan na rumoh laén nyang tanyoe jok nyang brat geuh. Meujiklik teuk jih sabeutôi. Kalau tangisan orang ini didengar oleh Allah, akan ada corona yang lebih besar lagi. Bèk sampai jiklik gob gara-gara seudeukah geutanyoe. Kiban cara watèe tajok seudeukah ureueng bri khém. Jareueng ureueng jok seudeukah ikôt, watèe tajok seudeukah apa pèng. Alhamdulillah, terima kasih, Pak, terima kasih. Ikôt. Na nyang mo tajok seudeukah. Hana, nyoe bèk sampai mau. Bèk gara-gara seudeukah nyan meutamah reuloh geutanyoe. Meunyoe kira-kira mau bèk tajok. Tangisan orang miskin cepat didengar oleh Allah, menjadi doa, terjadi kutuk yang lain. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Sangat-sangat bahaya. Tapi kita dengan ikhlas, "Ya Allah, kami ingin membantu orang yang berhajat kami bantu, yang berhajat kami bantu. Mudah-mudahan tepat sasaran kami." Ka. Nyoe kon lembaga laén nyang bèk peugöt lagèe liju. Lagèe liju basa nyoe iléh. Iléh mita rezeki meunyoe hana jikok ié hana teumeung rezeki. Bari teumeung rezeki ka jikok ié. Nyan belum. Mudah-mudahan kamoe nyoe hana ada. Lillahi ta'ala hana. Hana lam. Cuma na saboh-saboh kadang-kadang tuwoe nyan kon sengaja silap. Bèk bagah-bagah that semprot ateueh kamoe. Bagah-bagah keunan semprot tu, pakon meunan peuti, pakon meunan wakil bagi, pakon meunan ketua kopi, pakon meunan. Bèk bagah-bagah taponis, kadang nyang taponis nyan kon. Bèk bagah-bagah. Nyoe bagah-bagah untuk meularat nyang keujeuet. Khairul umuri awsatuha, tiga geupeu sederhana, sampai bagah-bagah. Meunyoe bagah-bagah kadang kon lagèe udeb huköm, kadang-kadang gohlom trok, kadang-kadang teungoh geupeugah data, kadang-kadang peuti teungoh geupeuhôi nyang dinas terkait. Akibat data nyoe na troh, peue hana troh, dang-dang troh kai samprot. Tolong sabab meunyoe hana na keuchik, peugah bak keuchik, keuchik peugah bak camat, camat geupeugah bak bupati, geupeugah bak Forkopimda, bak nyoe keunan, sama-sama tahu lah. Meunyoe awai tampake gara-gara seudeukah, peue jeuet takheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Menjadi racun yang rencana geutanyoe menjadi obat, ternyata menjadi racun bagi orang terima dan bagi orang lain yang tidak terima. Kami sudah berusaha untuk menjadi obat, ternyata pemerintah sudah bekerja keras menjadi racun bagi kami sendiri, sedangkan niat untuk menjadi obat. Jadi hati-hati, ureueng teumuléh bagah-bagah musibah. Oleh karena nyan, mari dengan bahasa yang sama, dengan bahasa yang baik, di mana yang tidak baik, mari sama-sama kita kritik yang baik. Kamoe butuh peringatan dari rakyat, butuh ipeuingat lé rakyat, kamoe hana tajak rata gampông. Ipeuingat lé rakyat, "Hai Pak Bupati, hai Pak Wakil Bupati, nyoe tang na silap." Alhamdulillah lah masukan anda. Pih nyan langsung ditembak. Masya Allah, ureueng teurimong hana mangat lé bajôh. Kamoe nyang jôk kamoe bak meuhak até. Droeneuh nyang keureuja ka hék nyan pah bak keureuja, ternyata hana sama bahasa. Nyang mari sama-sama kita lihat bersama, tidak ada niat untuk mengkhianati rakyat. Tapi niat tetap bagaimana rakyat ini bisa selamat dan sejahtera. Mungkin ini yang dapat saya sampaikan. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wahdina ila siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.